Lesson 2, Section 1. Lesson 2, Section 1. Stand up. Stand up. Stand up. Stand up. ठिया हुआ. ठिया हुआ. Wash your face. Wash your face. ତୁମର ମୁହଁ ସଫା କର. ତୁମର ମୁହଁ ସଫା କର. Brush your teeth. Brush your teeth. ତୁମର ଦାନ୍ତଗୁଡ଼ିକୁ ଘଷ. ତୁମର ଦାନ୍ତଗୁଡ଼ିକୁ ତୁମର ଦାନ୍ତଗୁଡ଼ିକୁ ଘଷ. Comb your hair. Comb your hair. ତୁମର ବାଲ କୁଣ୍ଡାଅ. କୁଣ୍ଡାଅ. See your face in the mirror. See your face in the mirror. ଦର୍ପଣ ସମ୍ମୁଖରେ ତୁମର ମୁଖକୁ ଅନାଅ. ଅନାଅ. Sit down. Sit down. ବସ. ବସ. Look down. Look down. ତଳକୁ ଚାହଁ.